Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n Bedlemma, anda wen-id-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ i d-iṣṣufen, i d-ɣriɣ di internet s taɛrabt, traduiɣ-tt-id ar teqbaylit, bac ad tt-id-teslem, atmaten-nneɣ Leqbayel ad slen, tesseḍsay, ur tesɛi lmeɛna diɣen-nni. Akka, yiwen, mačči d sin. Yiwen lmigri yella i tmurt, yettezzi dagi, ulac, ur t-id-iṣaḥ wara bac ad yexdem ayen yebɣa, bien sûr, yezmer ad d-yaf, mais mačči d ayen yebɣa. Iruḥ ar lɣerba, iruḥ ar lɣerba, asmi iruḥ, iweddeɛ-it baba-s d yemma-s, dɛan-as akk s lxir, ad yuɣal bxir wa ɛla xir, wa d-yawi lxir, et cetera, et cetera. Yefreḥ akkit, ixdem lkuraǧ i yiman-is, iruḥ. Yewweḍ ar dinna, yeqqim azal n ɛamayen dinna di lɣerba. Taggara yedisidi-d, xas yerbeḥ ɛla kulli ḥal, meɛna yuɣal-d, akka ɛamayen yuɣal-d. D acu kan, asmi d-yewweḍ, yewweḍ-d ur d-yewwi ara yid-s kra, xas yesɛa, yewwi-d yid-s, meɛna iruḥ-d s ifassen-is ferɣen, akken qqaren. Donc, imi d-yewweḍ, yewweḍ-d, yufa-d imawlan-is ulac-iten. Imawlan-is ruḥen ad ẓewren yiwet n twacult i sen-yettilin. Dɣa d l'occasion ideg yiwen imekreḍ yuker-asen aɣyul-nsen. Yuker-asen aɣyul-nsen, dɣa netta, imi d-yewweḍ, ur d-yewwiḍ ara ass-nni imi s-ukren aɣyul-nni, azekka-nni. D acu, aɣyul-nni, win i t-yukren akkenni, yewwi-t, yejmeɛ-it ɣur-s, yeqqim akkenni ɣur-s, umbeɛd yewwi-t, yeccarj-it, iɛemmer-it d lfakya, d lxeḍra, d ssmid, d wayen yebɣa ad t-yezzenz i ssuq, inehher-it ar ssuq bac ad yezzenz, ad yezzenz. Imekreḍ-nni ixedmen akkagi. Imi yewweḍ ar ssuq, yeɣli-d yiwen yettemjadal yid-s. Awal ar wa, awal ar wa, awal, win ad faken amjadal. Ɛni iɛedda-d yiwen deffir-nsen, neɣ amek, yejjini-t weɣyul-nni, yewwet-it akka s rrkel, dɣa aɣyul-nni yeqleɛ. Yeqleɛ, iruḥ. Iruḥ, guda, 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 guda. Armi d-yewweḍ ar uxxam n baba-s l'immigré-nni, axaṭer yessen abrid, ileḥḥu, ileḥḥu, yessen abrid, yewweḍ-d ar zdat n uxxam. Imi i d-yewweḍ ar zdat n uxxam, yesya ad d-yekcem akkenni, yeccarji, ur yezmir ara ad d-iɛeddi. Donc, yexdem kan ṣṣut, tawwurt tuqem, dɣa yeffeɣ-d baba-s l'immigré-nni, yeffeɣ-d ɣur-s, yufa-d aɣyul yeccarji, mačči kra, yeččur d lxir, mačči d kra. Yeɣra-yas i tmeṭṭut-is: "Aya, aya, a tamɣart, aya, aya, ad twaliḍ. Aya, ad twaliḍ. Aya, ad twaliḍ." Txeẓẓer, teffeɣ-d, teṭṭef aqerruy-is, tenna-yas: "Allah ibarek, yeččur-d uɣyul-nni s sselɛa." Tenna-yas: "Twalaḍ tura?" Tenna-yas: "Iruḥ uɣyul-agi, yeɛreq uɣyul-agi, neɣ ukren-t yumayen, yeqqel-d s lxir akk annect-agi-nni. Ma d mmi-m, iruḥ ɛamayen, yeqqel-d s ifassen-is ferɣen."